Te perlok i menta ba ni po sumer ka le ni ka flyover trong ka western bypass te pi pe ni kang ne ni ka flyover te kelajan hi bandep ani kam step shu hi de te pe ni ka flyover te pe ni kene kade kata ka western bypass ka ban penyaso na ka riboy bat ka iskasin wami po ka kasnong soyong ini dulu ini bypass kalau ada bypass kali ke baha dewan lech west kinsa kinum rungsu na soslong la rung daerah kunan ni kanta kitrok kali kit mar sha west kinum yasu na ka na maumi lani na nani tene mol dep kila rung met direct nang ni na po sumer amami direct be sha po latung sau so yo te kelapan sup yaki shibun kelapan jan ta long la employ ki balik long ki bana ki than west ki bamot ban lek cha boy rung tang ni kim rung ki tu long te kelapan jan kai kelapan sup ha kan long la dap kan te long la yu ha te ali ngin pe yani ka surok hadu ban napoi sha ka nong mai rum te ya tu kiba tang mai hapo kan ni now buat menut ban ai to like and subscribe to press button kum kada kejegar channel pi te menut ya like ya share subscribe to ya kan ni channel là ngân nhà chúng ni pi kan ni ya kan ni kancing kita nat yang kan ni ka bypass anda kila dep nomor ba kila blok ka best ba te metak sini ngân lam ngan ni pi blok te kila song kali ro so tenat pa kila dep bypass te kam dan jing ayu sore kam dan jing nong ba kam dan chu la kata jing bong bang song kli kulai dal da bypass re sibenta pat andala da bypass pat lada ngi nya kali chapri te kerajan jing ma ya ki parlok te ngi lada ngi nya kali lada ngi nya klem akor kali te best bah lada lada ngi nya kali klem akor te kamot ba don jing ma
kani ka jeng tremo kani ka jengking hang ni po umramlay po kaba kaput ka area meron pedang jadi kani ka jeng tre kani ka surau western bypass kani ka jengking te kila ya sa pelajan dep te aling ni apa su nang staya kemat ini kita sedang santai ini thinking Ria mata nik mapatep dari tanglong kendau ni bukan niat nak ngerong masai ria mata tanglong nang ni napo masai ke insarum tu ni saya nak tu te mata orang yang benar ni napo ni sebab kendau ni makin patep ya kan ni te tayo ko di kawin ni ka jingking yang baik itu niat dalam depan itu perlu kan sah besok kan sah pensuk kencan ru ya kan naik kawan na west sha boy na boy sha west tak kencan ha kali kacingking kali rong catai kali benlong kali neng tangba kali rong bar catai dip akan katur kisna te i kani kadai kata kowe kacingking kabah bidang tre sachan kani kepompat depan naman ba kani kejengking kempat dep kani kesurok ro kidang i sebab kami kidang punya sebab kami te dan saya pen nak dep boleh sibun te saya ngerti pun ani saya baik hak baik port te boleh sibun jadi baru perlu saya share saya like subscribe